Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras po niya to alas 12:03. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baratang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na odtong mga tugang, aldaw nin Webes. Inian katalipunan kan mga barata ngunyan na aldaw nin Webes. Ako po ang sa indong tagapagbarata, Joshua Bino. Headlines kan mga barata sa lado lokal. Sobra sa 2,800 na pamilya sa Bicol Region apektado na kan pag-uuran dahil sa raot kan panahon. 40 harong konsideradong partially damaged sigon sa Office of Civil Defense Bicol. 182 na pasahero stranded sa nagkaperang pantalan sa rehiyon. Coast Guard District Bicol siniguro ang kahandaan na magresponde in kaso may evacuation as in rescue operation. Sa lado nasyonal, mga pumping station sa Metro Manila dahil kinaya si Karina asin ang rapado kan habagat na nagresulta sa mahiwasan na pagbaha. Kumpanyang may kagibuhan kan danyos sa floodgate dapat na papanimbagon. Reklamasyon sa Manila Bay may dakulang epekto sa grabing pagbaha sa NCR asin mga pagtaraning na lugar. Bareta sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nangapudan sa Amerika na rikasan ang mga tabang militar. Bareta sa lado kan sports, mga veterano asin Batikanong coach nagpalawas nin reaksyon sa ipapautob na 4-point shot sa pagbubukas kan masunod na season kan PBA. Mga tugang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Nasa 2,895 ng pamilya sa Bicol Region ang apektado na kan pag-uuran dahil sa epekto kan southwest monsoon o habagat asin severe tropical storm Karina sa rehiyon. Sigon ini sa datos na natipon asin ipinalawas kan Office of the Civil Defense o kaya OCD Bicol kasuhapon Hulyo 24, 2024 kung saan ang nasabing pamilya kompuesto nin 1,338 individual hali sa probinsya kan Albay, 2,631 individual sa Camarines Sur, 4,270 na individual hali sa Catanduanes asin 49 man ang apektado sa Sorsogon. Uminabot man sa 34 harong sa Piudoran, digdi sa Albay, asin 6 na harong sa Sipokot, Camarines Sur ang konsideradong partially damaged dahil sa harnisinda sa mga kostales. Sobra sa 353,000 pesos man ang kantidad nin tabang na naitao kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol katuwang ang mga lokal na gobyerno asin ang Philippine Coast Guard Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indokan sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camarate FA, the blood vitamin. Nasa 182 na mga pasahero ang presenteng stranded ngunyan sa nagkapirang pantalan sa Bicol Region dahil sa raot kan panahon dara kan southwest monsoon o kaya habagat asin severe tropical storm Karina. Sigun ini sa datos na ipinalawas ni Coast Guard District Bicol, District Commander Commodore Philips Soria, kasubaagong alas 4 nin maaga, Hulyo 25, 2024, kung sa 122 kan mga pasahero, iyo ang yaon sa Pasakaw Port sa Camarines Sur,
duwa sa Aroroy Port, asin 51 sa Mobo Port sa probinsya kan Masbate. Kaibahan sa mga stranded ang nasa 54 rolling cargoes, 12 mga vessel, asin 6 na vessel man ang paramientras na nakashelter sa sarong salbadong lugar. Sinabi ni Soria na sa presente, naka-heightened alert status para sa pagbabantay sa sitwasyon kan kadagatan sa rehiyon, mantang siniguro kaini na handaan sa indang deployable response group na magtabang sa mga lokal na gobyerno in kaso magkaigwaning evacuation asin mga rescue operation. Ang baretang ini hatod sa Indokay. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. 803 na mga residentes kan Piudoran Albay ang natauwanin ayuda kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa paagi kan sa indang Sustainable Livelihood Program. Sigun sa ahensya, kabilugan na 12 milyones pesos ang naitao sa mga pamilyang kaibahan sa vulnerableng sektor. Ang kada benepisyaryo natauwanin 15,000 pesos kada saro na makakatabang asin magagamit para sa saindang kabuhayan sa sektor kan agrikultura, microenterprises asin informal sector. Mientras tanto, padagos ang pagbabantay kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO sa mga nakataltag na rain gauges sa pamitisan kan bulkan, kasunod naman kan pag-uuran na namamatayan sa probinsya dahil sa southwest monsoon o kaya habagat asin dahil kay Karina. Sigun kay APSEMO Chief Dr. Cedric Daep, ang mga datos hali sa nasabing aparato iyo ang magiging basihan ninda sa ipapaluwas na abiso in kaso may patakot nin landslide asin lahar sa mga munisipyong nakapalibot sa bulkan. Sa pinakaultimong datos kanasabing opisina, nasa 112 barangay hali sa 11 lokal na gobyerno ang posibleng maapektaran kini na kompuesto nin sobra 35,000 na pamilya o sobra sa 132,000 na individual. Ipinaapod na ni Legazpi City Engineering Office Head Engineer Clemente Ibo ang mga kapitan kan Barangay 23 asin Barangay 24 sa Legazpi City para mapaghuronan ang presenteng sitwasyon asin ang solusyon na gigibuhon sa pagbabaha sa nasabing mga barangay. Ini ang pinagkonfirmar sa DCGB News ni Engineer Ibo kung sa iyang ipanaliwanag na ang pagbabaha kausa kan pagkaulang kan bulusanin tubig dahil sa nakakonstruir na dosing harong sa taho kan salog asin ang nagpapadagos na konstruksyon ng dike. Sinabi ni Ibo na sa mga masunod na aldaw, ipapapod niya man ang dosing pamilyang ini para kahurunon para sa saindang rehabilitasyon bilang pagsunod man sa kasuguan kan alkalde na si Mayor Geraldine Rosal na hanapan ng relokasyon ang madi-displaced na pamilya asin siguruhon na matatawanin magkakanigong aksyon ang pagbabaha sa palibot. Dugang pakaini na ang mga pagbabaha sa syudad, isolated cases naman sana dahil ang taenot na sindang naglinig asin nagkonstruir nin mas dakulang mga agihan nin tubig sa palibot kan syudad. Padagos ang espersos kan kapulisan kan Police Regional Office 5 kontra sa kriminalidad sa rehiyon. Patunay kay ni ang naging akumplishmento kasuod ba Hulyo 24, 2024 kung sain sobra sa 50 gramo nin shabu na may sobra sa 340,000 pesos na kantidad ang na-recover sa duwang operasyon kontra droga na nagresulta sa pagkakadakop kan sarong persona. Sarong most wanted person asin 13 personang may pagkakahampang na kaso ang naarestar, duwang personang imbuelto sa illegal gambling asin duwa sa loose firearms, kaibahan pa ang pagkakakumpiskar nin tulong mga armas. Sinabi ni Regional Director Brigadier General Andre Perez Dizon na mantenido sindang komitido sa pagmantenir kan sa indang mandato na pagmantenir kan pasi orden sa Kabikolan asin ang pagprotehir sa mga Bicolano.
Tinawanin insentibo kan gobyerno probinsyal kan Sorsogon ang mga Sorsoganon na atleta na nakakuha ng medalya sa kakatapos pasanang palarong pambansa 2024. Sigun sa Sorsogon Provincial Information Office, 100,000 pesos ang itinao sa mga nanggana ng gold medal, 75,000 pesos sa silver, as in 50,000 pesos man sa bronze medal. Mientras na ang mga non-winning athletes, coaches, assistant coach, chaperon as in trainers ang nakaresibi man ng tig 2,000 pesos kada saro. Sa mensahe ni Gobernador Buboy Hamor, nagpaabot ininin kaugmahan as in pasasalamat sa trayumpo na itinao sa probinsya kan mga atleta as in pig-inganyar na mas lalo pang mag-ensayo nin marhay para sa mga masunod pang kompetisyon. Pig-suspendir ni Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte ang klase sa gabos na level pampubliko sagkod pribadong eskwelahan sa probinsya sagkod Hulyo 26, 2024. Dahil ini sa naeksperyensyahan na pag-uuran sa nasyon, darakan southwest monsoon o kaya habagat asin ni Bagyong Karina. Sa ipinaluwas na memorandum kan gobernador, ipinag-orden kay ni sa gabos na pamayo kan eskwelahan ang implementasyon kay ni dahil sa piglalaoma na pagbabaha asin pagrasay nin daga. Katakod kay ni ipinag-orden yaman sa mga alkalde, Local Disaster Risk Reduction and Management Council chairpersons asin mga kapitan na maghigpit na i-monitor ang saindang lugar tanganing masiguro ang kaligtasan kan saindang mga residentes. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga balita sa lado lokal, balita sa lado national, international sports asin iba pa, makalipas lang ang nagkapirang pagirumdom. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel, Philippines, sarap laging kasama. Drink
Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mga tugang padagos kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Day kinaya kan mga pumping station sa Metro Manila ang nakusog na oran na ibinagsak kan bagyong Karina asin habagat sigun sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Sigun sa ahensya, gabus na 71 pumping station kini operational. Alagad day na contain ang tubig baha. Sinabi kan MMDA na ang volume kan oran na kayang akomodaron kan pumping station iyo ang 30 mm kada oras, alagad uminabot nin 74 mm kada oras ang oran sa Metro Manila kasuod mang Hulyo 24. Dagdag pa kay ni na nagpadagos ang volume na ini nin maabot sa 10 oras. Sigun sa ahensya, bukas ang gabus na pumping stations ang mga drainage bakong barado dahil sa sigidang pag-uran dahil na kinayang i-contain ang tubig sa mga drainage. Dagdag pang pahayag kan MMDA. Suminakat sa atop kan pampasaherong bus ang driver asin mga pasahero kayni matapos sindang magtirik sa hararom na baha darakan bagyong Karina asin habagat sa Araneta Avenue, Barangay Tatalon, Quezon City. Sa video na nagruluwas, nahiling na uminabot sa kabanga kan bus ang irarom kan baha sa lugar. Nagkapirang residente nagtabang para makasakat sa atop kan bus ang mga na-stranded na pasahero asin ang driver kayni. Na-rescue man ang mga stranded kan mga responders gamit ang bangka. Formal nang nagtukaw bilang bagong presidente kan Partido Demokratiko Pilipino o PDP si Senador Robin Padilla kasuhapon. Siya ang nagsalida kay Palawan 2nd District Representative Jose Chavez Alvarez. Sigun kay Alvarez, nasa marahay na kamot ang partido sa irarom ni Padilla na naging Executive Vice President asin Acting President na kaini. Nanumpa si Padilla kay PDP Vice Chairman Alfonso Cusi asin Auditor Senador Christopher Bongo. Si dating Presidente Rodrigo Duterte ang chairman kan PDP. Sigun kay Alvarez, nasa maray na kamot ang partido sa irarom ni Padilla. Nabawasan ang mga pang-aabuso kan mga pulis sa pagpapautob kan bloodless war on drugs ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigun kay House Committee on Dangerous Drugs Chairperson asin Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, matarayom po ang kampanya kontra illegal na droga maski na dai nagbubuhos ang dugo. Sigun kay Barbers, ang kampanya laban sa droga kanakaaging panahon garong pitik bulag na nagkrear nin dakol na mga nabayaan na pamilya na ang mga aki o kapamilya kan suspect iyo ang dai pinararom sa lay asin hustisya. Base sa opisyal na datos, sa 6,229 drug personality ang nagadaan sa war on drugs kan Administrasyong Duterte. Harayo sa estimate kan mga human rights group na sobra ini sa 20,000. Kan 2002 hinagad kan palusad sa Malacañang na si
Hinagad kan palusad na sa Malacanang si Presidente Rodrigo Duterte, si Presidente Marcos na ipagpadagos ang kampanya kontra sa pinagbabawal na droga sa iyang sistema. Pigsentro man ni Marcos ang sa iyang kampanya sa prevention asin rehabilitasyon asin tinawanin doon na extermination bako parte kay ni pinag-unambitan ni Presidente Marcos sa iyang ikatulong State of the Nation address kan Lunes. Sa presenteng administrasyon sinabi ni Barbers na nakapagkondukta nin 71,500 na drug operation na kumpiskar nin 44 billion pesos na kantidad din ipinagbabawal na droga asin nakaaresto nin 97,000 drug personalities kaibahan ang 6,000 na high value target. Ang gobyerno igwanin 79% na conviction rate. Tinawan doon ni Navotas Representative Toby Tiangco na kasuhan asin pagbayadon ang kumpanyang may kagibuhan kan danyos sa Tangos Tanza Navigational Gate. Sigun kay Tiangco, naraot ang nasabing floodgate matapos na bumangga digdi ang sarong barko na piggigiya kan tugboats. Sinabi ni Tiangco na grabe ang naging danyos kan pirit na pigguyod ang nasabing vessel pagkatapos kan pagbangga maski pigpupugulan kan mga personnel kan floodgate. Ngilian si Tiangco sa dakulaon na perwisyong dinara kan pagkaraot kan floodgate dahil ini ang nagaharang sa palaog nin tubig o paglaog nin tubig pag high tide. Sigun kay Tiangco, dekota na didipisilan ang mga navotenyo ngunyan kunday naraot ang floodgate dahil kakayahon kan 81 pumping stations na makontrol ang langkaw kan baha. Dahil ang digdi nagkokoordinar na si Tiangco sa Metro Manila Development Authority o MMDA para sa pagsangat ng kaso sa kumpanya na nasa likod ka nasabing insidente. Nagtutubod si Bayan Muna Chairperson Nery Colmenares na igwang epekto ang pigigibong reklamasyon sa Manila Bay sa grabing pagbaha na sinapar sa National Capital Region o NCR asin mga kataraning na lugar. Magigiromdoma na kan Lunes ipinag-orgulyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang zona na dakulo ng flood control projects. Sigun kay Colmenares, maski anong flood control projects ang gibuhon o pagkalkal nin basura sa mga kali kung an papadumanan kan tubig barado o tinambakan nin reclamation, siguradong mabaha ang siring kaining nangyari ngunyan. Sigun pa kay Colmenares na pinagiromdom kan reklamasyon ang epekto kan pagbabago kan panahon sa mga komunidad. Nangapudan man ang Bayan Muna sa Department of Environment and Natural Resources na magkondukta naman nin sarong tunay na independent asin comprehensive assessment sa epekto kan reklamasyon asin gumibo nin mga lakdang para maprotehiran ang mga apektadong komunidad. Bareta sa ibang nasyon, nangapudan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Estados Unidos na dapat rikasan ang pagtataon ng military aid. Sa iyang pagtarang sa hampangkan mga legislador kan US, sinabi kay ni na importante ang nasabing ayuda para dagos ng matapos ang kararibukan sa pagultanan ninda asin kan Gaza. Kay ito paman, sigun kay Netanyahu, magayon ang mga pigtatao kan Amerika na mga armas asin day matatawadan ang nasabing makusog na alyansa kan US asin Israel. Natatapos na ang kararibukan sa Gaza kung isusuko kan mga Hamas ang sa indang mga armas, magsuko ang mga ini asin palibrihon ang mga pugol nindang bihag. Inumaw man kay ni si dating US President Donald Trump asin siya nagpasalamat kan maaraman na ligtas ini sa nangyaring pambabadil. Bareta sa ladong sports, tulong veterano asin Batikanong mga coach ang nagpahayag kan sa indang reaksyon sa 4-point shot na magiging parte na kan liga sa PBA poon sa maabot na conference. Sigun kay Barangay Ginebra San Miguel Kings head coach Tim Cone na pwede ang 4-point shot para sa mga exhibition games asin bako para sa mga opisyal na laban kan regular season. Sinabi pa niyang sa hiling niya, ang 4-point shot harayong marhay sa FIBA asin mas magiging magabat para sa gilas na mag-adjust sa normal competitions. Sinabi man ni Rain or Shine coach Yeng Giao na handa siyang mahilingo na an in action o
o hili handa siyang mahilingo na in action ang 4 points sa kawat dahil ang Pilipinas ang primerong liga na igwa kini. Mientras na si Luigi Trillo naman kan defending All Filipino Conference champions Meralco Bolts nag-iisip na tibaad makatabang ang 4-point shot lalo na sa mga Gilas players ngunyan asin sa mga maabot na panahon. Enot ng pigtesting kan PBA ang 4-point shot kan 2023 PBA All-Star Weekend sa Pasig City, Iloilo asin nautro ini sa PBA All-Star ngunyan na taon sa Bacolod City. Neuralink an apod sa imbensyon sa sarong device na pwedeng ibugtak sa utak tanganing makapagkomunikar sa computer. Sa paagi kan Musk's startup Neuralink, saro ining prototypes na kasing dakula nin barya asen enot nang binugtak sa bungo o skull kan mga ukay. Nahiling kan mga eksperto na sa paagi kan Neuralink, an ukay kayang makapag-play nin basic video games asin makapagpahero nin kursor sa screen. Piginguan ninda na makatabang ang Neuralink sa mga personang nagkakaigwanin kadipisilan sa paghiro kan mga kamot asin mapadali ang paggamit nin mga computer asin magkaigwa ang tawo nin artificial intelligence. Sigun kay Elon Musk, nagkaperang kumpanya man ang nagigibo nin siring na sistema kaibahan ang Synchron kung sain ini ang pinaka primerong brain machine sa Estados Unidos. Istorya na iiba. Sarong 59 anyos na DJ ang nakapagrehistro nin world record dahil sobra sarong simana na nag-perform sa sarong club sa Italy. Si Fabrizio Morero o mas midbid bilang DJ Faber Moreira ang pinakabagong record holder kan titulong Longest Marathon Club DJing dahil sa pagpatugtog sa laog din 10 aldaw. Sinabi ni Morero bago niya gibuhon ang Guinness Record attempt na 2 taon niya ining pinaghandaan sa tabang kan sayang personal trainer, nutritionist, physiotherapist asin yoga guru. Flashback. Hulyo 25, 1872, kan namundag sa Imus, Cavite si Santiago Alvarez, ang saro sa mga general asin founder kan Nacionalista Party. Si Alvarez ang pamoso sa apod na kidlat ng apoy dahil sa iyang isog asin dedikasyon kan mangyari ang labanan sa Dalhican, Cavite. Taong 1902 kan pinanganotan niya ang Junta Magna de la Comisión de la Paz o Great Council of the Peace Commission na nakatutok sa rehabilitasyon kan nasyon matapos ang distroso kan mga uminaging giyera. Bareta kay Bulkan Mayon. Nakapagrehistro ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS nin sarong rockfall event sa Bulkan Mayon sa probinsya kan Albay sa nakaliis na 24 oras. Sigun sa PHIVOLCS, uminabot man sa 387 tonelada ang ibinuga na sulfur dioxide flux kada aldaw, kaibahan pa ang panamientras na paghubag ka nagkapirang parte kan bulkan. Ngunyan aldaw, mantinidong nasa alert level 1 ang Bulkan Mayon, alaga di pinagbabawal man giraray ang paglaog, asin anuman aktibidad sa laog kan 6 km permanent danger zone kan bulkan dahil sa peligro kan biglaan na pagpusnga kan Bulkan Mayon. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan Bareta digdi sa Bareta alas 12. Ako po ang saindong tagapagbareta. Pero enot kaayan, si Nems Flora sa Dado Technical, si Jerome Martinez sa IT, si Shara Leron sa Production Department. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga bareta, News Director Mar de la Cruz, katawang si Mary Joy Jeresco, Jenny Balyaran asin Angel Mustaza. Ako po ang saindong nakaibahan sa pagbabareta, Joshua Bino. Salamat po kan saindong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarap